Саламатсыздар ма достар, біліп жүремін тобы сіздерге ұсынады. ВК ОПТ, біз сіздерге ұзақ тоқталып кетпейміз, ол не программ, сіздер себебі бұрынғы видеодан міндетті түрде көру керек боласыз. ВК ОПТ-ын жүктейміз, качать етеміз браузерімізге, одан кейін май настройкеге кіріп, менеджер тем деген таңдаймыз. Менеджер тем таңдағаннан кейін мінекей қанша тема сіз көріп отырсыз, барынша қалауыңыз бойынша увеличить етуге болады. Қандай тема екен, мысалы категория таңдауға болады, мысалы компьютері дейді, компьютерге алып көрейін, мінекей темамыз осында болып кетті, мінекей қызық, арты Windows XP сияқты болып кетті, немесе Windows 7 десем қателеспеймін, яғни My Group қызық, көріп отырсыз, артыңызы темасы өте ауысып кеткен. Достар, енді білесіздер, сіздер қалай теманы ауыстыру керек екенін, рахмет сіздерге.